He no go'ae fica khöda wanokodrö khöra motalu yaŵa baose. Lasagu khögu. Halö ma'ifu bale, hana ndra'ugö. Are dölö manö öli barugu na'i ba Natal andre. Na lö ila ba bawa deu da'a, lö manö taina tataba gitö lö ila na saba moturu böli gitö 5.000 sakilo. Ai, no tölu kali sa'ae ba nunu fadu na'i lö manö pernah öli baruda na'i. Oh. Tenga manö garöhö böli rörögu khöu, oböli baruda si bohou. Mara si mane tabua lalö, lö manö la'öli baruda ba nunu fadu. Oh. Hadia lö jadi Natal andre na lö baruda si bohou. Ö'ila ba tenga baru ni'ila nama ba zorugo. Tödö sohahau. Wame'e sumai khönia. Da'ö ila e. Alö do manö khö nawö-nawögu, ha baru-baru sobo manö nifafake göro. Mozo ba nunu fadu. Lau bale fake manö gasa-gasa baru da'ö, kan masih tola lafake nasa. Na so gefeda ba ta'öli baru si bohou. Andrö wölö'ölö'ö ndra'ugö ma'ifu. Si dua mae, owölö'ölö ndra'ugö dania na si mane hö, öli amae. Na so gefeda e. Aine wi tataba khöda gitö no molökhö da'a. Ma'ifu nasa na mowöi ya'o ba zole, aine. Lau ama. Please subscribe ya, guys. Please subscribe ya, guys.